Pamiarsa, ring tanggal 22 Lintang, Bali kantun nguningayang pawewehan dasan kasus COVID-19. Kahanan inucap mamargi salami kalih wuku, tur wenten kalih wewidangan nguningayang 63% kasus anyar. Pasien kenak kauningin wilanganipun nenten nglangkungan kasus anyar wantah kantos dasan kasus. Raris Bali nenten nguningayang panicapan pasien padem. Anut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar maweweh 44 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus sane katampenin Bali kantos langkungan 100.000 diri. Kasus inucap ngalimbak ring nem kabupaten kota. Pinih akeh wenten ring Denpasar antuk 28 diri. Selanturnyane, Badung antuk 10 diri, dadosnyane wilangan kumulatif kalih wewidangan punika wenten 28 kasus utawi 60 diri. Tabanan limang diri, Gianyar tigang diri, miwah Buleleng kalih diri. Selanturnyane tetiga kabupaten nenten nguningayang pawewehan kasus luire Karangasem, Klungkung, miwah Bangli. Indik kumulatif pasien padem kantun 4.060 diri, inggihan 4.057 WNI miwah nem diri WNA. Raris pasien kenak maweweh 24 diri, sane rauh saking petang kabupaten kota, inggih punika Jembrana 10 diri, Denpasar miwah Badung suang-suang limang diri, miwah Tabanan petang diri. Dadosnyane wilangan pasien kenak kantos langkungan 100.000 diri. Wenten lelima kabupaten sane nenten ngawewehin pasien kenak, inggih punika Gianyar, Karangasem, Klungkung, Bangli, miwah Buleleng. Wilangan kasus aktif kantos mangkin kauningin 205 diri. Sampun kasiagayang 53 rumah sakit miwah 103 benang genah isolasi sane wedar ring kabupaten kota miwah Provinsi Bali. Rauh mangkin Bali madue kapasitas isolasi terpusat kantos 283 bed. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.